5 kilometer angbong aphan anta labangso Rongagora havar aphan nangklempi thekthe. Socheng Dhenta constituency along aphuthak tame tovar nahok le dam same avarsai ave. Pini laso la neli so neli ingjir chot kali, kaprek angjir ta thiji. Labangso hospital kedam kevang kachehelo pen ajok. Lapusonsi 108 le hang sitame labangso kevang un-e. Lapen lahai hai gari le pon sitame labangso tovar cheleng un-e. Jo lapuson. Lasi neli pu ingtung. Alangli labangso Socheng Dhenta constituency ke non kevangji MDC ke alangli thurthedet si akeme neli ahin pen kamatha dam ateng pulote. Rat atum nanglitum chinitha, lapen nanglitum munthitha alangliphan. Lahelo neli pu ingtung. BJP government mis heno pu kali mesen alanglitum sang kame pilo. Sita labangso EM pen keklemkle pen ajok penang ada kesung theklonglo rat atum. Lasi kadokave rat atum chinitha Socheng Dhenta constituency atum. Pini labangso BJP le dodam sitame kaprek MDC si nelitum kenangsot angkung ke ladak helo. Lasi pini neli ningje ingtung. Lasi penang an arat rat atum tame chinitha, labangso tovar keklemkle ajok rat atum akesung thedung ason theklonglo. Mekri meklang si donanglo. Lasi neli news atum aphan labangso aphuthak neli arju ingtung lapen pu ingtung. Lahelo neli. Delivery keso lo. Delivery case lo. Nanglitum rat pen kopilo ningjeji ke ante? Kaningje ke tovar ta hingno. Anke lasi laso EM la non kedobom EM ke lapu Rongagora lo abang kevang ta nalo. Tovar ta nangbonai nalo keso ta. Kechipon kepon kevan ta nelitum do-ong chotlo. Batai batai ta lasonsi kepho pinak lo. Nelitum ke lasi pu ingir marli atum tame jo lasonsi ahoklo. Lana kesung ketheklor batai batai ta lasonlo. Gari kangdoi kangdoi na. Tovar ke heno pen ajok. Gari baki le do sitame kepon athai kave pen ajok kethi penang an dolo. Lason akeso pen ta. Lasi ingir marli atum ta abang ta.